O jorao norok nai tongo hasteni juda juda thaini Kokborok koktwma Gumoti TV ni mangpli o. Haino hai salbrumno hai kheno mangpli o kai tongo tabuk salbarliya amtwi khe Tripura hasteni juda juda thaini lukurok Tipra Mothani bana romwi phaimani dal bidalni thwngrwng hapharo tongwi tongmani jora kaisa o. Omtwi kheno nukjagwi phaikha mangpli o tinini salo 17 Gulagati Assembly Constituency ni bisingo West Jajbu Bachai bisi o Bubagrani thansa no hamjagwi dal bidal thwngrwng haphar eba kheba political bodol no yakarwi thansa o phaikha hwnwi mangpli o nukjagwi phaikha 29 nokhongni 84 voter. Amtwi kheno panda o thangwi manjakha borom gwnang MLA Manav Debbarma, borom gwnang MDC Ganesh Debbarma, YTF Sipahijolani District President borom gwnang Bablu Debbarma, YTF Block President borom gwnang Juton Debbarma, TWF Pekwarjola Jonmojoy Nagar Block President borom gwnangjwk Kohima Debbarma tei kwbangma Tipra Mothani adongrok bo haino o panda o manjakmani mangpli o nukjagwi phaikha tei kwbangma lukurok bo haino manjakha. Nainaidi mangpli o tamo kok kwcharkha hasteni lukurokni bwskango. Tai ani, ang je ani asol parani tubumani simi oro mane 22 poribar tubukha, hwnkhe tai chwng yang milwi naikhe 28, 29 mane family wngkha. Mane voter hwnkhe to ani para o wngkhano 50 ni bisingo 50 plus wngkha. Acha, kwbangma tabuk se porjonto Bubagrano siniya, hai kwbangma Bubagrani mohima saimaya. Hai ba BJP rogo tak khai, agi norok hai je tongma hai. Abo kwbangmano BJP hapharo tongwi tongo. Borokno je BJP haphar tongnai tamo kok kwcharna muchung. Agi oko ani babu khe oko BJP ni oko tongmani president, hwnkhe ang tini abono yakarwi tini Bubagrani logi o thansa ni mari o haphaikha. Nwng tamo pod tongmani? Ang to pod kwrwi, ani babu tongmani sa pod. Oko booth president tongo BJP ni agi, hwnkhe tabuk chwng jotono amno yakarwi chwng Bubagrani logi phaisa phaikha ta. Tamo kunu mane sep sap kunu maya da? Sep sap to mane ang to direct sujan sao no sep sap no chwng naisigwi to rang bai paijagwi to chwng mane chini future o kunu phano wngya. Hwnkhe chwng naisigwi naidi chwng ayang o thangkha hwnkhe chini future se kwrwi kunu phano nukya hwnkhe chwng Bubagrani logi thangkha hwnkhe pura chini future se nuhurwi tongo. Tamni bagwi khe chwng thinango chini Tiprasa joto ek wngkha chini je manthai rokno manani bagwi. Aboni bagwi chwng yang mangsa nuhurwi tongkha BJP o to chwng tamo sana tabuk abo to borok bai borok chwngno rang bai nakhe chini borokno rang bai pai talang thang tongo yang yang talangwi tongo borok hwnkhe amo to bwswk dinni bagwi ba amo to salni saltham hai se hwnkhe chwng Bubagrani logi tongkha hwnkhe abo khe chini pura ekdom pura future chwng je manthai tongmani abono pura joto chini Tiprasa thansa khe chwng abono sanwi tonglaio hwnkhe abono ang nuhuro chini future khe ah jagao. Nwng kha bai khuk bai hamjakmani Bubagrano lamsogwi phaikha na? Ang tini kha bai khuk bai ekdom hamjagwi ang Bubagrano lamsogwi haikhe tini. Nini sinimung? Ani sinimung khe Omor Debbarma, ani para khe Ramchandra Para, West Jarubasai ADC village. Acha, nwng nini Wngkha chini West Jarubasai, Bongsor Bazar, haikhe Podomura. Podomura bo hwno. Katai abo West Jarubasai, tai East Jarubasai khobwi ekta chwng oro program khaikha, joining program. Hai khe ba 17 Gulagati Bidhan Sabha, hwnkhe 17 Pekojora Jomojoy Nagar khe ADC o. Hwnkhe oro chwng tini 28 family ni prai 80 voter chwng join khaikha. Chini oro tongo Omor Debbarma, bini netritwe chwng tini BJP tai CPM ni oro motha o join khai phaikha. Bongni ekta naharmung Bubagrano logi rwnani thansa tongna bagwi, chini je manthaino manna bagwi borok oro join khaikha. Khe chwng bono lamsokha, chini oro borom gwnang MDC Ganesh Debbarma tongo, tei kwbangma leader tongo, TW YTF. Omo khe chwng tini joining khailaikha o jaga. 29 family ni 80 voter ni saka oro join khaikha. Acha. Belai khe kha tongthogo. Hwnkhe tai hwnkha khe oro thansa o phainai rok no lamsokha khe thansa tongnai khe chwng belai kha tongthogo. Hwnkhe borok bo kha tongthokjak khna. Tini kwbangma jaga chwng nugo fake joining. Kwbangma omo hai neta phaio gari kolok kolok tubui phaiwi sabo chwng jemon sakha Omor Debbarma ni netritwe aswk voter phaikha, borom gwnang, tamo komo Bipin Debbarma, tei oro tongo agini kwcham prodhan Jarubasaini, bo bo CPM ni, bo bo oro join khaikha. Abo oro srai srai khe nukjak. Jara kwbangma bumung gwnang gari kolok kolok khe phai joining khainwi phunuknai rokno bongno norokbo swng naidi. Bwswk poribar sabo join khaikha bo parani. Abo borok mungsa khaimaya. Abono fake. Borokno horeni khaiwi chini borok thansa swbainani abono ekta plan. Hwnkhe ulta abono naino tini omai khe chwng nukha chini borok ago khaimani. Khe chini borok thansano tabuk kebo swbai maya. Bubagrani naharmungno bahai khe muktang khainani abo joto uansukjak. Hwnkhe chwng bono lamsogo. Hambai. Bo bo phaira. Bishesh khlai chini Honorable MLA Manok tei oro chini je o bisini daityo manjak chini Omor, Subol, hai khe chini Surop borokni netrite je o jaga o kaisa joining program mankha. Bono bai bongno belai khe hambai. Borok already je oro gana mane kisa misa je BJP tongmani, khe CPM tongmani jotono thumwi rokhlai twi o bisini. O jaga no mane Pekua Jola ni je under ni o bisio no kisa BJP hinwi tongmani abo jotono phaijak. Boni bagwi ekdom clear. Bono belai khe khusi. Chwng omo hai khlaima bagwi, boni bagwi chwng obo hai kheno uansuknai o bisini joto leader rok tei amchaini joto leader rokno chwng borokno ul swkang hwnya, chwng borokno baksa kheno nuknai, baksa kheno nuknai borok kaham khe samung khainai. Boni borok phaimani bagwi Maharaj ni tei phan barinai, Maharaj ni jeta imangno chwng success khlai mannai. Oboni bagwi chwng obo hai khe je samung khlai tongmani bagwi belai khe khusi, boni bagwi chwng kunu uanajaknai bwskango kaham. Acha sir, tini nongno sai thangkha chwng o jaga total 29 family ni prai 82 voter hai chwng o jaga o mankha. Hwnkhe oboni bagwi je leader oro CPM ni tongnai bo phaikha, hwnkhe already jara je BJP ni main je samung khai tongnai rok nukha je tabuk chini mondol ni je president rok bini bwsla chini Omor boroni tel tel joto phaikha. Uanajaknai kunu kok kwrwi, chwng ekdom khusi, boni bagwi chwng bwskangni bagwi kaham tei kunu sajaknai. Je manthai muchungmani amorokno mana muchung kha hwnkhe ba amno yakarwi mane bubagra logi hinkhe chao ta belai khe. Ang to kha khaio mane bubagra no to joto hamjago, hamjakmani bisingtwi teibo mane tini kwbangma ani para o borok tongmani baksa sokpai maliya samung khlai tongmani bagwi mane baksa samungo khai tongo langkhe swla pailiya obo hai mane kwbang tongo ta last o phaimani bongni list bo rwjakliya baksa mane kwbangma phai tongkha hwnkhe tai oro tak je last o phaimani bongni simi bumung list kalailiya ta. Aswk, hambai. Rwui mano, manjui mano to saimaya, haphano je khorang tongmani bai ang chaitoknai o jora rwchapnani. 2017 o BJP o join khaimani. Khaikhe 18 o khe sorkar philjakha. BJP ni tongmani. Aboni pore hwnkhe tongte, tongte, tongte kisa dirgho din tongkha. Aboni pore 3-4 bosorok hwnkha kheno BJP rokni pala ang sitrajagwi, sitrajagwi, sitrajakmang phaikha. Khe tongte, tongte, tongte hwnkhe tai borok joto neta rok omo hai je chwng hai jonosadharon borokno hwnkha khe thoki rwni simi se. Aboni pore hwnkhe je koyekjon neta rok hwnkhe saichung bektigoto hamyani simi. Om hai pala nukte nukte ang koyek 2 bosor moton ang kun jaga nongkhorwi yakarwi tongwi rwkha. Bong pala nugwi borok je tangwi bongno ang thokai hinwi sai mankha hwnkhe main kok ang bisi kok saya tabuk nai naidi, chini o Jaral Basai. 1 number Jaral Basai, a jaga Anganwadi school boddo. Purbo Jaral Basai, Dehekaparani Anganwadi school boddo, Poschim Jaral Basai, Anganwadi school boddo, tamni karon, obo to ang sabai sanani kok je elkani borok sanai, he da, tangwi boddo wng, abo thik abo BJP ni jara netrite himna kwrwng, himna rokni duisa diba, thik aboni bagwino ang omo hai borok rokno uansuk di hino, borok bai thoki rwjak ta tongbai thung. Chini dopha hamkrai borokni sago omo hai dopha hamkraini digi nasilai thung, borok hai saichung kwnwi siming tornani omo hai borok thokai neta rok bai tongliya hwnwi ang tini phaikha, aswkno ani hambai. Purbo Jaral Basai Bipin Debbarma, Purbo Jaral Basai bono Dehekapra para Bipin Debbarma tai ani nogo pas voter tongo. Bono, ni member tongmani. Like, আজকে একটু বুঝায় কও না। মানে, সিপিএম পার্টি থেকে আমি দীর্ঘদিন সিপিএম করছি, করার পরে দেখা গেছে সিপিএম এর আর অনেক অস্তিত্ব নাই। এবং আমাদের যে মহারাজা এবং আমাদের MDC sir, sir, MLA sir, তাদের কাজকর্ম যে করতেছে, তারা আমাদের ভালো উন্নত মানের কাজ করতেছে এবং এলাকাবাসী যারা আছে তারা সন্তুষ্ট। এবং তারা এমডিসি এবং স্যার, এমএলএ স্যারের যে আমরা তাদের দীক্ষা যে আমরা এই মোটাতে এবং রাজা মহারাজার দীক্ষা যোগ দিছি। আচ্ছা, কত ফ্যামিলি, কত ভোটার আনছে? প্রায় অলরেডি প্রায় 285 ভোটার। পুরাটাই মুঠাতে আছে। এই রাজা মহারাজার এবং সারদা দীক্ষা সবাই এই জায়গাতেই আছে। আমরা এক দুজন বাকি আছিলাম, আজকে আয়া বসছি সবাই। আপনি সিপিএম থেকে কোনো সিপিএম থেকে আগে প্রধান আছিলাম। প্রধান? হ্যাঁ। আচ্ছা। প্রধান এবং পার্টি মেম্বার আছিলেন, লোকাল এলসিএম আছিলেন। আচ্ছা, আপনার বাড়ি কোন জায়গা? আমার বাড়ি জারুল বাসাই জিপি, 1 নম্বর ওয়ার্ডে। আচ্ছা, আপনার নামটা? মোহাম্মদ মাহফুজ মিয়া। Tabuk jorani bagwi aswkno, salbrumni hai khe naitongdi choya kwrwi koktwma Gomati TV ni mangpili o.